dans une ravine bleuâtre où coulait un ruisselet. Je ne connaissais pas cette ravine. Des jonquilles y fleurissaient au ras de l'eau. Une alouette lourde y prit son vol en nous entendant. Et les parois portaient dans les fentes du roc des pluies luisants d'humidité et des cytises. Nous marchions l'un derrière l'autre sur un étroit sentier. Je voyais les épaules larges et lentement mouvantes de Clotilde et ses reins souples sous la mousseline. Mais dans l'innocence du monde, encore près de l'aube, je n'en éprouvais de plaisir que celui que donne une marche facilement grave, dont l'aisance fait oublier la volupté. Or, Clotilde était grave. Elle ne parlait pas. Elle avançait. Le sentier s'élevait vers les collines. Il suivait ce ravin qui, par moments, s'étrécissait et que recouvraient en voûte des branches vivaces. Des coulées odorantes descendaient vers nous dans ce creux humide. Il recueillait tous les parfums de la lavande, du genêt, de la mélisse, dont plus haut sont couverts les plateaux et les pentes sauvages. On entendait une mésange, et toujours, nous marchions. De temps à autre, tout en avançant, Clotilde se tournait vers moi et me souriait. De mes claires années, celles de mon adolescence, en moi quelque émotion remet tout à coup le sang et je souriais aussi à ce beau visage. Nous marchions cependant, sans nous arrêter. Des filets d'argile bleuâtre filtraient parfois dans une fissure du calcaire, et il en sortait des bouquets de sauge qui embaumaient l'air tout près de nos joues dans nos passions. Le fenouil, l'angélique, à chaque pas, nous parfumait, car à chaque pas nous en écrasions des touffes naissantes. Quelques sources suintaient parmi des capillaires à travers l'argile et la rougissait. Clotilde, qui parfois soupirait d'aise, semblait pourtant ne pas aller à l'aventure, mais nous conduire vers un but prémédité car, en dépit de sa subtile nonchalance, elle n'hésitait pas. Le chemin montait et s'enfonçait de plus en plus dans la montagne et s'insinuait en d'étroits couloirs qui, tortueusement, pénétraient dans une région retranchée du monde. Bientôt, il redescendit. Les parois se firent plus hautes et plus broussailleuses. Il fallait écarter des buissons d'argiras, épineux, vifs. Les ronces croissaient dans ses failles. L'eau plus vive épandait aussi de plus de fraîcheur, et de beaux papillons nymphales en effleuraient les filets brillants où poussait la menthe aquatique et la gentiane. Enfin, après un raidillon, nous franchîmes comme une porte naturelle entre deux parois lisses de calcaire, et je vis à nos pieds un vallon parfaitement clos et de peu détendu. Clotilde s'arrêta, posa sa main sur mon épaule et me dit « Voilà un asile, le lieu est sûr. » Et aussitôt, je perdis la pensée.
printemps de son enfance, Anselme courait à travers le jardin vert. Sa mère accordait un soin tout particulier